Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi makamaka kudziwanso kuti padatuluka mphekesera inanso yokhuzana ndi zionesero zomwe zimafuna makamaka kuchitika panopa pa Malawi, ndipo taona zambiri zikuyankhulidwa kuphatikizaponso kulozedwa zala kwa Timothy Ntambo amene tsiku la lero atulutsa chikalata chawo kunena kuti inetu zokhuza zionesero zina zili zonse sizikundikhuza kwenikweni. So tsiku tikudziwa kuti latha mwamtendere, koma lisadathe bwinobwino takumaliza naso ndi ripoti lina limene lasimikiza kuti mawa lino kukhala zionesero pa zifukwa zina zimene ine ndi mzanga pamodzi pano tingazifotokoze. Ndisadapite ku topic imene makamaka kapena ripoti limene lomwe lafotokoza bwino zokhuza naso ndi zionesero za mawazi. Kungokumbusani pamodzi pano timabweresa nkhani zosiyanasiyana ndale sports komanso entertainment, ndipo chomwe mbanero chita kungopanga like, share komanso subscribe. Ndenda ndinakale kuti pamodzi pano ndili ndi mzanga ndiotenga ripoti kenako ndimupaphalisa mafunso awiri atatu ukuso tikungocheza tione kuti tichite motani. So mzanga, funso loyambirira likhale lophweka kwambiri. Iwe udamvapo za mphekesera kuti kukhala kuchitika zionesero kunoku ku Malawi? Of course tinamva kuti HRDC ifuna ibangise mademo, komano taonanso akubwera kuti ife sitilokonzeka kufuna kuchititsa mademo. So nkhani imene obwera nayo apayi ndikoyamba kuimva kuti kodi kufuna kuchitike mademo. So ukawerenga ripoti mwina ndi pamene nditakhale confirmed kuti kufunanso kuyambike makamaka nkhani za mademo. So apapatu ripoti lake makamaka likupezeka pa Zodiac online. Timangotchulabe kuti ena akamaona ngati timabweresa mkhani zokuti atiuza ndi anemba, koma ayi nkhani timabweresa ndi maumboni omveka bwino. Ripoti likumveka motere akuti msonkhano wa akuluakulu womwe wachitika mazulowa mosogozedwa ndi DC wa boma la Lilongwe Rowford Palani wavomera kuti mabungwe a SIDED komanso Lost History Foundation achite chionesero kupita ku nyumba ya malamulo mawa. Izi zaza pomwe mabungwewa analembera DC wa bomali kumuziwisa za chionesero chokasiya kalata ku nyumba ya malamulo yofuna kukakamiza aphungu wa nyumbayi kuti ayambe kuchita zokambirana zawo mziyankhulo za mdziko muno maka chichewa. Mkulu wa bungwe la SIDED Sylvester Namiwa wasimikizira za mkhaniyi ponena kuti kupitirira kuchitika zokambirana mchingerezi zimapindulira anthu ochepa kusiya Amalawi ochuluka. Anamiwa akuti aphungu ena a nyumba ya malamulo amalephera kutenga nawo mbali muzochitika mnyumbayi kamba kachilankhulo, chomwe ati chimalepheresanso Amalawi kusatira bwino zochitika mnyumbayi. Iwo ati apolisi ndi omwe azapereke chitetezo pa chioneserochi. So ripoti tuli kufotokoza motero, ndipo pa ripoti limene likuonanso kuti pasindikizidwa ndithu chikalata chokuti zionesero mawa zikhalapo. So ndikhulupirira kuti mzanga wamvako makamakaso nawe ripoti ndisadayambe kufunsa mafunso. So funso langa loyambirira, iweyo ukuona kuti zomwe afotokoza Sylvester zokuti aphungu kumeneku ku nyumba ya malamulo akamapanga zokambirana zawo atamayankhula makamaka ziyankhulo za mdziko munomo, ukuona ngati kuti zingatipindule motani kumayankhula achichewa kaya ndi chitubuka kumene kuchako ku parliament? Choyambirira tidziwe kunena kuti chiyankhulo cha Chingerezi kapena chimene amati English ndi chiyankhulo chobwerekera. Azungu anabwera kuno ndi kubweresa chiyankhulo chimenecho, ndipo ife ngati timangochiyankhula koma timachiyankhula mongochiphunzira, si chiyankhulo chimene tinabadwa nacho kuti tiziyankhula. So chiganizo chotera kuti ku parliament anthu aziyankhula ziyankhulo zako nkuno chichewa chitumbuka kaya chiyankhulo china chotani, ineyo ganizo limene lolo ndikugwirizana nalo 200%, chifukwa chonena kuti ife nda Malawi chizungu timachiphunzira tikapita ku sukulu, kotero kuti si chiyankhulo chonena kuti tizichita kukhala nacho
compulsory kuti yankhula ndi chizungu kodi tikuyankhulira ndani fati kati chizungu ndi chankhulo chimene chinabwera ndi azungu, which means ngati tikuyankhula chizungu tikuyenera kuti tiziyankhula ndi chizungucho fati tikulumiza ndi azungu. Koma ngati tikulumiza ndi amalawi anzathu tiye tiyankhuleni ziyankhulo zimene amalawi amazimva mosavutikira, komanso akhoza kuyankhula kupereka maganizo awo mopanda kuganiza kawiri katatu. So chiganizo chimene chichi ndikugwirizana nacho 200% monga ndanenera muja. Nkhani imene makamaka mwina mwangoti joyina ndi yokhuzana ndi zionetsero zomwe zikuchitika mawa pa zifukwa zosiyanasiyana, koma chifukwa chachikulu chagota pakuti akuti makamaka seeded imene bungwe limene limatsogozedwa ndi Sylvester Namiwa komanso bungwe limene akulitchula kuti Lost Hope makamaka Lost History Foundation akuti akuchita zionetsero mawali pa zifukwa zokuti akufuna akasiya makamaka zikalata zawo kumemanso makamaka mamemba aku parliament kuti aitu abwezi mwachepesako chizungu. Chifunso lina ndi likuvekera ngati lachi bwana koma ndikufuna be ungo ndi yankha wapase image nake iwe kuganiza kuti ku parliament kuja kuli ena ake ndithu amene amavutika ndi Chingerezi chimene chichi. Amene chiyankhulo chilichonse ndichovuta, even kumalawi konkuno kuli anthu ena amene amavutika ndi kuyankhula chitumbuka. Kumalawi konkuno kuli anthu ena amene samatha kuyankhula chisena. Kumalawi konkuno kuli anthu ena amene even chichewa chicha samachitha bwinobwino. Nde akanikiranji munthu ukanika kuyankhula Chingerezi, chinthu chinechoka ku England kuchita kubwera ku Malawi kuno. So nzotheka chiyankhulo chilichonse kulikonse ndichovuta ngati wewe suli nacho familia. Palibe munthu amene samathera kuyankhula koma amayankhula chiyankhulo chimene wakukula nacho, chimene anabadwa akuchipanga practice. Chilichonse chiyankhulo chochita kubwera chimakhala chovuta. Tikhoza kuona azungu bwera kuno chichewa chawo chimakhala chodabwisa, sitingablame ndi chiyankhulo chathu, iwo aja ndongo chiphunzira. Iwo ifeso tikamakandika kuyankhula Chingerezi mosamveka bwino suti munthu atiloze zala sitinabadwe tikuyankhula Chingerezi unless otherwise kuti mwina wabadwa environment yanu ina ya zizunguzo whatsoever ndoti zikhoza kumamveka moteromo. Komano makamaka kwa anthu kuti tinangobadwa Chingerezi chonkwamba kuchipeza mkati mwa ndime sindikuona ngati kuti pali vuto, ndipo kusatha kuyankhula chizungu sizanthaza kuti wewe mkhopanda nzeru sizanthaza choncho. And kumalawi kunoku tikungoyenera kumalumikizana mu chiyankhulo chimene ife timafira comfortable. Tiye ndipiteni ku China atu ndi Chinese, tipiteni kuvini ku German amankhula chiyankhulo chakwawo, tipite ku Italy kuli Chilatini kumene kujandiza ziyankhulo zina. Okay, ndikudule pang'ono meaning to say kuti iwenso mzanga pamodzi panopa you are positive kuti chizunguchi amalawi titachisiya pambali tizipanga focus ziyankhulo zathu. Ndipo somwina chizungu chimene somwina chatibwezesa mbuyo kwambiri fuati kukakamira zinthu za inu ake. Chizungu ndi chiyankhulo chimene chili kwambiri maiko ngati makamaka ku England, America ndi maiko ena ochepa. Even kupita ku Mexico amayankhula chiyankhulo chakwawo. Mexico tu ndi dziko lalifupi pafupifupi ndi America ndi neighbors, koma amayankhula Chi-Mexican. Kupita kandi ku Spain amayankhula Chi-Spanish, kupita kandi ku France amayankhula Chichani. Ndipo ma subjects awo anayikidwa mu ziyankhulo ngati zimene zozo. So ifeyo titengeranji chiyankhulo cha dziko lili kutali ndi Malawi, dziko lili kutali kwambiri kwera ndege umatakani masiku ngati usanafike. Tiye tiziyankhulani chiyankhulo chimene ifeyo tizimvana, tizifunsana, tizipanga interact popanda kusokonezana. English iyo ingokhala kuti ndipati so ya zinthu zina kuti muna tikapita international chisamakachite kuvutikiratu. Ukakumanda azungu uziyankhula Chingerezi yophwanyika sachitatu kupereka busy amaziwa kuti anthuwa chiyankhulo chichawo. Ifeso azungu tikakumanawo kuyankhula chichewa chokhota timaziwa kuti awa chiyankhulo chichawo. So there is no need kuti mpaka tichite kukhala pakala ndi Chingerezi kuti ukathukuta 12 mkamwa mtonongoli mmaso ngati kamwana kambalame nkhani yake ufuna kuyankhula chizungu. Mayazi tiye tiyankhuleni chiyankhulo tonse na Malawi kuno. Parliament ija suti imayimirira anthu aku America, imayimirira Malawi akumudzi opita ku skulu ndosapita ku skulu. Why anthu akuyankhula Chingerezi kumene kujako momwe ayankhula ziyankhulo zimene anthu akhoza kumva mosavutikana nazo. Chifukwa yake Parliament anthu akumudzi samvera, chifukwa kumakhala amakhangala kumvera zinthu zoti sizawo. Chicken nchichewa anthu azimva kukoma, anthu amapezeka kuti akutsegula nkhani za maboma nkumamvera fasi makhala mchiyankhulo cha amamvera maprogramu za ulimi nchichewa zilipati nchichewa. Koma ikabwera nthawi yoti amvere Parliament umapezeka kuti anthu akutseka radio. Why? Chifukwa anthu ena ambiri Chingerezicho samachidziwa. So tikuyankhula chiyankhulo cha inu ake pamene ainu ake ife chiyankhulo chimene chocho ambiri mwina sitimachimva bwinobwino, even kuyankhula kumene kumafuta. So ineyo ngati mmodzi mwa anyamata pa tauni pano ndikukhutisidwa nazo kunaya kuti tiye tibweresane chiyawo Parliament. Tisanakwangule makamaka programu yathu padze imakhala ya changu ndi ndikufunanso undiyankhe funso limene tingasekereso makamaka programu yathu inoyo. So tonse tikudziwa kuti Malawi ndiye mweuja, andale ndi omwe aja.
chomwe changosintha ndi boma. So tikabwerera pazana nthawi imene tidaona kuti akuchita zionesero zimayamba ndi kunena kuti akuti zikhala zabata, koma mmene timaonera mmene zimathera makamaka modabwisa, kugendana zinthu zosakhala bwino, kuonongerana zinthu zimayenda moteromo. So tinene kuti zionesero zamawazi mukuona mwako inda Sylvester Namiwa asindika kunena kuti zionesero zimenezi zizasogozedwa ndi apolisi, koma tikabwereranso machapitala mbuyo apolisi so amakhala akusogolera, koma zimathera makamaka kuabwirisa anthu tiye gasi. Zionesero zamawa ukuziona kuti zizayenda motani in your own observation kapena opinion yayo mukungoona mwako kuona kuti mawa zionesero ziyenda motani? Ineyo ndikuona kuti mawa zionesero zikhoza kukhala zabata ndi ndendere. 1 chikhulupiriro changa chochokera pa Sylvester Namiwa chifukwa amene ndi mkulu wa SIDED, bungwe limene lakhaso likuchita mademo mbuyomo, ndipo latsikimiza kunena kuti iwowa angufuna peaceful demonstrations, kuuza aphungu a nyumba ya malamulo kukakamiza boma kuti chichewa chilowe mpaliamenti. Ndikudule last time adalinso kuti Sylvester Namiwa omwewo akupanga zionesero za mtendere and it ended up kuwaona akukhabidwa. Zimayamba chonchitu kuti zizakhala za mtendere, ndikufuna uzu kuti pamene papa bwinobwino chifukwa tu anyamatazi kwanje sadagwire sonse. Tibwerere pamenepo amene adagwidwa ndochepa, amene akuyankha milandu zikupitirira zimenezo tonse tikudziwa, kuliso anyamata ena akazi kwanje. Okay, mina ndambire kufotokoza kuti history is the best teacher. Boma limene lili pano ndi boma la DPP, ndipo DPP inakhalapo somboma mzaka zambuyozi. Nthawi imene DPP ikakhala mboma mademo ake samakhala ochita kuopsa, indamachita kupereka ufulu kuti panga demonstrate. Tikhoza kumbukira kunali anti genius chanchancha demonstrations amene ankapangidwa led ndi bungwe lija la HRDC, Timothy Ntambo, Atrapens ndi anthu ena kuphatikizapo akuluakulu ena chipani cha MCP nthawi imeneyo. Ndipo mademo amene wankakhathamira ku Blantyre kuno mu Machema mu highway mu Mayaka moto kulilonge kumavuta kunzuzu kumavuta kumangochi kumavuta, koma kulibe munthu inalesa amene anganene kuti ifeyo tidalisidwa chita mademo. Asilikali amachita kubwera kumenja ndikumateteza. Kunalibenso kumademo kuti amene amachita chibwana chofuna kumasomphola zinthu m'mashopu. Military makhawo umene kuja ku police makhawo umene kuja kungwerekeza kuti wewe upanga mademo muja ufuna uzichita matukutuku, ufuna kuba kakwambisa zinthu zodabwisa. Polisi komanso military imakhala ndi full support. Zimene zimachitika chifukwa cha authorization imene imachokera ku boma makamaka kumuna kwa mtsogoleri wa dziko lino. Anthu imeneyo ya Professor Arthur Peter Mutharika amapanga una kuti asiyena anthu apange demonstrate for ufulu wawo. So boma limene lili pano liso ndikuona ngati ndi boma limene limalemekeza maufulu a anthu makamaka kupanga demonstrate. For demonstration ndi umodzi mwa maufulu amene mzika amakhala nawo, koma mangofunika uzisogozana ndi udindo kuti ngati mupanga demonstration onisesani kuti so musapha maufulu anthu ena. So ndikukhulupirira kunena kuti sindikhulupirira kuti Peter Mutharika ndi boma lake lingalole kuti anthu pamene anthu akupanga demonstration anthu ena azipita nkumaka sokoneza, chifukwa chonena kuti history is the best teacher. Taona amene boma lapitali latulukira zinthu zake zinali zimeneza, amalekerera pamene anyamatazi kwanja amakhapa anthu boma kungokhala chete, anthu akwadziwa apolisi mafailo anthu anali nawo, koma pamvizika kuti sakumangidwa. So ndikukhulupirira kuti boma lapano laonanso zimene anzawo amachita, komanso likhoza kupanga zimene ankapanga mbuyo kuti asiyena anthu akupange zionetsero za mtendere, itione kuti kodi zinthu zake zithire modani. So chikhulupiriro changa chili pamenepo. Zasimikizika kuti mawali kukhaladi zionesero zomweso zikusogozedwa ndi Sylvester Namiwa amene last time atidawaona atapangidwa chipongwe chodabwitsa kwambiri, koma ine pamudzi pano ndi mzanga atidangoti tingozukuta kungokambira napo ziwiri zitatu. Ndikhulupirira kuti mwamva kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto kuno, ndipo timanenanso kuti mukafika kumapeto kuno osamaiwala kuti panga support munjira yongopanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse zomwe mumakonda kuchokera pamudzi pano ndale sports komanso entertainment zisamakuponyeni. Ine ndi mzanga kusazika ati makhala tasanzika kale. Until next time ndingoti kumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.